Магнит бурандары кеше сәламәтлегенә йогынты яһаймы? Хавымһыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсинә Эштанова. Безнең бүгенге программабызның кунагы Республика кардиология үзәгенең баш табиб урынбасары Гүзәл Гомәрова. Хавымһыгыз Гүзәл Миңгалиевна. Хавымһыгыз Гөлсинә. Һеҙҙе ихлас күңелдән тәүсиратта Лука орденына лайыҡ булыуығыҙ ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Был һеҙҙең күп йыллыҡ хеҙмәтегеҙҙең емеше. Рәхмәт. Һәм әлбиттә халыҡ сәләмәтлегенә эшләгән эшегеҙгә дәүләт баһаһы. Шулай уҡ бына төп тема бүген беҙҙең магнит бурандар. Һуңғы ваҡытта бик популяр булып китте. Улар тураһында иҫкәртеү. Ул ысынлап та беҙҙең сәләмәтлеккә, ғөмүмән беҙҙең үҙебеҙҙе хәлебеҙгә йоғонто яһаймы ул? Беҙҙең хәлебеҙгә ысынлап та йоғонто яһай, сөнки магнит бурандары булғанда беҙҙең атмосфера баҫымы үҙгәрә, температура үҙгәрә һәм влажность воздуха беҙҙең үҙгәрә. Шуға күрә беҙҙең организмыбыҙ шуға күрә подстраиваться итә тип әйтәйем инде. Мына һау булған кешеләрҙең ул нормальный реакцияһы була. Мына кемдең уже хроник ауырыуҙары бар, йөрәк буйынсамы, тын буйынсамы, тын юллары буйынсамы, уларҙың мына үҙгәрештәре ныҡ күренә. Сөнки мына атмосфера баҫымы төшһә, беҙҙең тамырҙарыбыҙ расширяться итә. Шуға күрә ҡан баҫымы төшә. Һәм уже атмосфера баҫымы ул бит постоянно түгел, үҙгәрә башлаһа, беҙҙең спазм барлыҡҡа килә. Һәм беҙҙең пациенттарыбыҙҙың атеросклероз булған пациенттарҙың кемдең бляшкалары бар тамырҙарында, улар ныҡ ҡыйын үткәрә шул үҙгәрештәрҙе. Шуға күрә пациенттар был мәлдә беҙҙең күбәйә тип әйтергә була. Бына йәйге миҙгелдә нисек үткәрәһегеҙ был пациенттар? Беҙҙең пациенттарыбыҙ уже аҡыллы пациенттар тип әйтәйем инде, сөнки улар беренсе йыл ауырымайҙар ул ауырыуҙар менән. Күбеһенсә күберәк киләләр мына кемдең гипертония ауырыуы башлана ғына башлай. Сөнки улар белмәйҙәр нисек реагировать итергә был үҙгәрештәргә. Улар ҡурҡа башлайҙар, шуға уларҙың эргәһендә дарулар юҡ. Ә кем уже күптәнән ауырый, улар уже өйрәнгәндәр, уларҙың эргәһендә дарулары ла бар. Улар билдәләрен беләләр. Билдәләр. Сөнки унда ҡан баҫымынан тыш йөрәк тибешелә, кемдәлер шәбәйә, кемдәлер наоборот кәм буласаҡ. Шуға улар уже беләләр нимәшләргә. Бына кемдәр белмәй, кемдәр тәүге тапҡыр тип әйтәйек, бына кемдәрҙә башланып ҡына тора был сир. Нимәшләргә? Ул башланып ҡына торған булһа, ниндәй билдәләргә иғтибар итергә? Мына йөрәк тибеше норманан күберәк була башлаһа, 90-ға, 100-гә менә башлаһа, ҡан баҫымы үҙгәрә башлаһа, 150-дән, 130-дан, 140-тан ашу булһа, уже табиптарға барыр кәрәк. Сөнки улар подходящий дарулар яҙасаҡтар һәм шул үҙеңә генә килешкән даруларҙы эсһәң, еңелерәк үткәрәсәкһең был магнитный буряларҙы тип әйтәйем. Сөнки ҡан баҫымынан даруҙы постоянно эсеп торһаң, ул уже өйрәнәсәк һәм атмосфера баҫыуының үҙгәреүенә реагировать итмәйәсәк ныҡ итеп. Күптәр бит Гүзәл Миңғәлиевна тап ошо бәйлелектән ҡурҡалар. Ул бәйлелеккә килтереү ихтималдары ҙа бер эсә башлаһаң, гел эсергә кәрәк дигән фекерҙә һәм шунан ҡурҡабыҙ. Беҙ бит ашарға ҡурҡмайбыҙ, сәйсергә ҡурҡмайбыҙ, йәшәргә ҡурҡмайбыҙ. Ул бит беҙгә кәрәк оҙағыраҡ йәшәр өсөн. Мына ошо ҡан баҫымынан дарыуҙар, улар ҡан баҫымынан бер эффекты ғына. Күбеһенсә основной эффекты тип әйтәйем, ул тамырҙарҙы үҙгәртмәү һәм йөрәкте үҙгәртмәү. Мына ремоделирование тип атала. Беҙҙең бит организмыбыҙ ул ныҡ аҡыллы тип әйтәйем. Сөнки ул приспосабливаться итә любой ситуацияға. Һәм приспосабливаться иткән мәлдә ул үҙгәрә. Мына йөрәк беҙҙең культурист һымаҡ ҙур була башлай. Ҡан баҫымы ҙур булһа. Һәм артерияларыбыҙ беҙҙең бөҙрә сәс һымаҡ өрөлтмә була башлай. Шул булмаһын өсөн шул дарыулар кәрәк. Улар беҙҙең йәш һымаҡ, йәш тән һымаҡ тотасаҡ. Һығымалығын юғалтмаһын өсөн кәрәк тимәк. Юғалтмаһын өсөн кәрәк беҙгә шул. Ул бит беҙгә ярҙам итә оҙағыраҡ йәшәргә. Уның побочный эффекттары һәр нәмәнең бар. Даже ашамлыҡтың да побочный эффекттары бар. Шуға күрә индивидуальный подбирать итеп кенә шул табип менән бергә можно
оҙаҡҡа йәшәргә. Бына хәҙер ризыҡ тураһында әйттегеҙ. Ашамлыҡтар беҙҙең сәләмәтлеккә зыян килтермәһен өсөн именән баш тартырға кәрәк, нимәләргә күберәк өҫтөнлөк бирергә? Бар ашамлыҡтар әҙләп кенә ашар кәрәк тип әйтәйем. Сөнки ныҡ улайтып уны ғына ашама тип әйтһәң кешегә, беҙҙең үҙебеҙ кешеләр шулай, наоборот, шуны ғына ашай башлай. Беҙҙең пациенттарымдан күрәм. Шуға әҙләп кенә ашарға була. Әҙләп кенә ашаһаң, күп итеп хәрәкәт булһа, ул калорияғыҙҙы яғып торһағыҙ, ул наоборот һеҙгә һәйбәт буласаҡ. Но мына шул трансжиры ашамаһағыҙ, тырышырға ашамаҫҡа. Бер мәртәбә ашауҙан ул һеҙгә бер зыян да килтермәй. Ә мына постоянно ашап торһағыҙ, ул естественно мына холестериновый бляшкалар барлыҡҡа килә. Беҙҙең поджелудочный железабыҙ насар эшләй башлай, шәкәребеҙ күтәрелә башлай. Шуға килтермәҫ өсөн әҙләп, но в меру ашарға кәрәк, туҡланырға тип әйтәйем. Бына ошо сирҙәребеҙ аҙып китмәһен өсөн дарыуға тиклемге осорҙо оҙайтырға нисек мөмкин? Шул хәрәкәт итергә күберәк, тышта йөрөргә. Беҙҙең бит в основном кешеләр гипоксияла йөрөй. Беҙ постоянно өйҙә ултырабыҙ, йәки офиста ултырабыҙ, беҙ больниста постоянно ултырабыҙ. Шунан йәйгеһен, мына мен үҙем хәҙер эштән һуң йәйәү ҡайтам. Үҙемә шулай пункт ҡуйҙым. Көн һайын мына йәйәү эшкә барырға, йәйәү эштән ҡайтырға. Сөнки барыбер мин постоянно пациенттар менән булам. Йөрһәм мин шул бер маршрутта ғына йөрөйөм. Шуға күрә тышта саҡ ҡына күберәк йөрөй баһам, минең тәнем дә рәхмәт әйтер тием. Сөнки ул кислород күберәк буласаҡ. Кислород булһа, беҙҙең тәнебеҙ үҙенән-үҙе һәйбәтләп эшләй башлай. Гипоксия булмай тип әйтәйем. Рәхмәт әйтә беҙгә. Рәхмәт әйтә. Бына әлеге ваҡытта һеҙ башлап ҡына торған, сирләй генә башлағандар тураһында әйттегеҙ. Ғәҙәттә нимә эшләйбеҙ беҙ? Ниндәйҙер билдәләр туябыҙ икән, үҙебеҙгә үҙебеҙ диагноз ҡуябыҙ, йә булмаһа интернеттан асып ҡарайбыҙ ҙа, йә булмаһа аптекадан барып һорайбыҙ провизорҙарҙан. Бына был ниндәй зыян килтереү ихтимал? Был зыян килтереүе аҡыллы пациент булһа, тип әйтәйем, ул хәтта ныҡ зыян килтермәй. Сөнки ҡайһы бер хәҙер беҙҙең килгән пациенттар бик аҡыллы тип әйтәйем. Күп уҡыйҙар, күп беләләр, улар менән кәңәшләшергә була килһәләр. Но если аңламайынса механизмын эсә башлаһалар, көслө дарыуҙарҙы шунда. Көслө дарыуҙарҙы, улар наоборот побочный эффекттарын белмәйенсә, мына, например, мочегонныйҙы эсә башлайҙар ти. Ә уның шәкәре саҡ ҡына күтәрелгән булһа, мына пациенттың ул үҙе белмәй ти. Уның нарушение толерантности глюкозе бар ти. Саҡ ҡына мына 6 ти шәкәре, ул уны белмәй йөрөй, ул һиҙелмәй бит инде. Ә мына ул индопамид эсә башланы ти, ул индопамид ул үҙе шәкәрҙе күтәрә. Һәм уның уже сахарный диабетҡа китергә мөмкин. Шуға любой дарыуҙы эсә башлар алдынан, ҡуллана башлар алдынан лучше табипҡа барып, табип менән кәңәшләшеп, ниндәй дарыулар кәрәк, анализдарҙы сдавать итеп, давлениены ҡарап, подбирать итеп, давление ғына түгел инде шул, ЭКГ-ны, анализдар, общий анализ кровины, биохимияны ҡарап, бөтә в купе индивидуально подбирать итергә була. Сөнки төрлө ауырыуға килтерергә может үҙенән-үҙе. Ул может бит дарыу һәйбәттер ҙә ул, но һеҙгә килешмәй. Шулай. Ә үләндәр? Үләндәр һәм төнәтмәләр, хәҙер уларҙа бик популяр. Үләндәр дә шулай. Үләндәрҙе лә шул кәңәшләшергә кәрәк. Сөнки беҙҙең дарыуҙар бит улар барыһы ла үләндән эшләнә. Баштан бит беҙ үлән менән шөғөлләндек. Беҙ табиптар, электән целителдәр булдык, шуны табиптарға күстек. Бөтә дарыуларҙы улар үләндәрҙән эшләйҙәр. Шул үләндәрҙән химические вещество эшләйҙәр. Шул химические веществоһы уже действующее вещество була инде. Шуға күрә үләндәрҙең беҙ бына фармакологияла гелдә үләндәрҙе лә өйрәнә торғайныҡ. Шуға үләндәрҙең дә эффекттарын табиптар белә. Шуға күрә табип менән совет. Дөрөҫ әйткәндә, табиптар менән кәңәшләшергә онотмағыҙ. Сөнки мына беременныйҙарға мәтрүшкәне эсергә ярамай, ул тонус маткины увеличивает. Разный нәмәләр инде. Табиптар етерлекме, Гүзәл Мөғәллимә? Әгәр етмәгән осраҡта, мәҫәлән, һеҙҙең консультацияны алыу мөмкинлеге бармы беҙҙең республика халҡына? Беҙҙең республика халҡына әлбиттә беҙҙең консультациялар гелдә асыҡ тип әйтәйем. Сөнки беҙҙең очный консультациянан тыш телемедицина консультациялары ла бар. Беҙҙең
бик яхшы, бик алда барган центр управления рисками бар. Унда безнең заведующий Алина Харасова, ул бик высококлассный доктор дип әйтәм, чөнки ул кардиолог кына түгел, ул һәм IT менән шөгыльләнә. Шуга ул алга алып бара безнең кардиологияны дип әйтәм. Шуга үзегезнең терапевтыгызгамы, менә алыс булһа, менә Хайбулланан килергә яки Мәсәгуттан килергә, алыс булһа безгә Тәтешленән дип әйтәм. Улар килә алмаһа, үзләренең терапевтына барып, шу поликлиникаһына барып, телемедицинский консультацияны бездән алуы мөмкин. Һез бәйләнешкә сыгаһыгыз. Без бәйләнешкә сыгабыз. Нык үзгәрешләр булһа, безгә бер нәмә охшамаһа, без ул пациентты барыбер үзебезгә сакырабыз. Чөнки без куркабыз пропустить дип әйтәм. Менә күрмәй калу безгә нык куркыныч. Чөнки инфаркт, инсульт, аневризма расслоениялары күп, клапанный пароктар күп безнең каралмаган. Шуга без нык тщательно карайбыз пациентларда. Нинди обследованияларды үтәргә әйтәм менә телемедицина консультациясында. Унан тыш безнең поезд здоровья бар. Хәзер менә безнең теге аднала Архангель районында булды, был аднала менә Октябрьский маршрут буйлап китте инде. Авылдарга баралар, авылдардың фаптарына барып, һәм дә унан тыш безнең баш табибыбыз Ирина Евгеньевна, ул үзенең выездларын үткәрә. Ул менә теге аднала Бөрьәндә булды, менә 17-һе Баймакка бара, шул бәләкәй алыс калаларга дип әйтәм, авылдарга барып, фельдшер, табибларга лекциялар укып, аңлатып, ниндәй авыруларды карап торырга, нисек карап торырга, диспансерный наблюдениены нисек алып барырга. Без шуны аңлата һәм фаптарды тикшерә, әлбиттә, һәм безнең менә кардиология үзәгендә бөтә табибларның подшефный райондары бар дип әйтәм. Һәм шул кардиологтар приемдар алып бара шул районда. Зур рәхмәт һезгә, Гүзәл Миңгалина, матур итеп аңлатканыгызга һәм кәңәшләрегезгә. Һаулык теләйбез үзегезгә. Хөрмәтле тамашачылар, безнең студиябызда Республика кардиология үзәге баш табиб урынбасары Гүзәл Гомәрова булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт, һау сәламәт булыгыз.